Хӗл хыҫҫӑн ҫулсене юсамалли вӑхӑт ҫывхарать. Юр кайман пулин те автотранспорт ҫӳренӗ вырӑнсенче халех шӑтӑк-путӑксем тупӑнаҫҫӗ. Фучик урамне 20 ҫул каялла сарнӑ, анчах та ӑна хальччен тӗпрен пӗрре те юсаман. Унта вара шӑтӑк-ҫурӑксен йышӗ те чылай. Анчах та вӗсене тӗпрен юсас вырӑнне ҫакӑн пек асфальтпа хуплани йӳнӗрех ларать пулас. Ҫакӑн евӗр пӗр шӑтӑка хуплама ҫеҫ 1000 тенкӗ ҫурӑ кирлӗ. Технологи енчен вӑрттӑнлӑх ҫук. Малтанласа шӑтӑка тасатмалла, сивӗ асфальта хӗртмелле, вак чула хурса сӑмалапа ҫирӗплетмелле. Анчах ҫакӑн пек юсав нумая пымасть иккен, ҫур ҫула та. Ҫӗнӗрен сарма вара укҫа-тенкӗ самай кирлӗ, палӑртать Шупашкарти тирпей-илем кӗртес тата ҫурт-йӗр хуҫалӑх управленийӗн тӗп инженерӗ Андрей Дьяков. Фучик урамӗнчи евӗр ҫулсем ҫур Шупашкар. Вӗсене тӗпрен юсаманни 20 ҫул. Ҫулсене ҫулталӑк тӑршшӗпех саплаҫҫӗ, хӗлле те ҫулла та. Кӑҫалхи виҫ уйӑхра 504 километра 800 пин тенкӗлӗх хупланӑ. Пур ҫак ӗҫсене валли хула администрацийӗ 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тӗпрен юсама вара 75 миллион кӑна. Нумай-и сахал-и, анчах та база тӑкӑрлӑкӗнчи икӗ ҫухрӑма яхӑн ҫула ҫӗнӗрен сарма 200 миллион, тӑватӑ ҫухрӑмлӑ Калинин урамне валли миллиард тенкӗ ытла кирлӗ пулнӑ. Тӗп хуламӑрта автотранспорт йӗркеллӗ ҫӳретӗр тесен, авари шучӗ чактӑр тесен татах мӗн чухлӗ тӑкакланмалла пулӗ-ши? Андрей Дьяков тӗп инженер палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗрен сарнӑ ҫулӑн 3 проценчӗ ҫулсерен юрӑхсӑра тухать. 80 ҫултан ӑна каллех ҫӗнетмелле. Хальхи Шупашкарта мӗн чуль асфальт ҫул арканса шӑтни паллӑ мар. Вӑл юр кайсан ҫеҫ палӑрӗ. Май уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫул саракансем мӗнпур шӑтӑк-путӑка хуплама шантараҫҫӗ. Унччен вара водительсене уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.